Ako Americans makita sa Psalms chapter 83 verse 18. May we know that you alone, whose name is the Lord, are most high over all the earth. For the Lord is my tower, and he is safe. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the power and bring the powers of darkness. Learn them by me. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness. Learn at my feet. Bring the power and bring the powers of darkness. Learn at my feet. The power and bring the powers of darkness. Learn at my feet. Our request and the kids, please close their eyes, bow down their heads, raise hands. Magpapagyan yung hands si Ate Pretty. Please pray. Lord, we give thanks now and give you the best of our life. Thank you to God for the memory of your so much in Jesus to God and Amen. Amen. As we stretch forth our hands towards His feet sa mga nagsunan, akong gagawin ang mga pag-ampo ni Ate Elinda Rosales. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ama ng langit nun nga makagagahom sa tanan, salamat o Diyos ng mga kabataan, Ginoo, nga sayo sa kabuntagon, nag-effort sila Ginoo para Ginoo, ila ka Ginoo simbahon, ila kang daygon o God. Salamat o Diyos nga niya sila karon para sa ilang Sunday school. Lord, salamat sa ilang Sunday school teacher. Salamat Ginoo sa ilang natun-an, Ginoo, para ang imong pulong mapadayag kanila. Dili ka na mawala, Ginoo, hangtod sa ila, Ginoo, pagkinabuhi, Ginoo, espirituhanon, hangtod sa imong pagbalik, O Dios. Pusa, Lord, salamat sa ilang natun-an nga mga awit, salamat sa ilang natun-an nga mga verses. Bisan pa, O Dios, sa mga ila pag Ginoong pagatun-an, sa ilang pagbalik, Ginoo, nining balay ampuanan. Salamat sa ilang mga ginikanan, salamat Ginoo sa mga lulag, lulo nga nagpadala kanila, ginhi nga dapit, ikaw magpanalangin o Diyos ug magbendisyon. Salamat sa ilang teachers, nga ikaw sa Ginoo maghatag kaniya. Dukang pag Ginoo kaalam kay balong langit nun, nga matudluan sila Ginoo, matuto Ginoo para sa imong pulong hangtod sa imong pagbalik o Diyos. Ug kining tanan amo ning gisalig, ipiyal namo sila diha kanimo o Diyos. Ngini nga dapit nimong balay ampuanan sampa o Diyos sa among Ginong alagad pastora si Pradis mo gini magmatuto usab kanila ngini nga dapit o God. In Jesus name, ikaw ang among pasalamatan, pagadaygog halaran sa tanan silang kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.